Ubwo butumire twarabwumvise naho tutaraburonka. Nico gituma twebwe, mvuze twebwe n'imigambwe 8 n'iyindi iri inyuma, twarandikiye umukuru wa CENI tumubwira yuko ico twifuza twe nuko hotunganywa uruganda rwo gusuzumira hamwe ingena igikorwa co kwandika abazoja mu matora cagenze, tugasaba ko ico gikorwa cohagarikirwa n'abantu ataho begamiye, kuko uravye ico ngena cagenze caranzwemo uburyarya bwinshi kandi bwatunganijwe na CENI n'ama CEPI n'ama CECI bibifatanijemwo n'umugambwe uri ku butegetsi. Tukaba tuti rero twebwe ntitwumva ingena ariyo yokwiha amanota kandi byose ariyo yavyononye. Nico gituma twe dusaba yuko kurya vyagenze wa mwaka w'ibwirizwa shingiro ryagomba gusubirwamwo, dusaba yuko hoba uruganda rw'imisi 2 ruhagarikiwe n'abantu bigenga, abihebeye Imana canke abandi, hagatumirwamwo abanyamigambwe, amashirahamwe yigenga, abihebeye Imana kamere n'abanyamahanga, kugira ngo turabire hamwe atakurya umunwa, atakunyegeza iki canke kiriya, twerekane neza ido nido ingena ayo matora iyo iryo yandikwa ryagenze nabi. Hambere no cambona n'akaryo kuri ico mvuze, kugira ngo ico mvuze ku vyarayibuzwe n'umukuru w'igihugu aho yari mu Ruyigi. Twebwe iyo migambwe nta twebwe nta ntwaro mfata kibanza dukeneye. Dukeneye ko tuja mu matora, mbwa amatora arangwamwo ubwitonzi, arangwamwo ukuri, atamanyanga arimo, ahubwo abantu bagomba kwiba amatora bagomba gusubiza mu ihumbi, bagomba gusubiza mu ntwaro mfata kibanze. Ikindi ca kabiri, ivyerekeye yuko CENI ari yonyene iraba ico gikorwa, siyo na gatonya. Abanyamigambwe, abihebeye Imana, ikaba abarundi bose n'abatari mu migambwe, abashiramo yigenga, turafite uburenganzira bwo kwerekana ido nido ingena CENI yakoze nabi. Ikoze nabi rero, nahavuga yuko ngo atawikora atabo vyanditswe, mbe kwibara aho vyanditswe ko bivye biranditswe, biremewe ko biba aribyo tugomba kwerekana. Nyikoze nabi CENI iragenda, nikitari CENI iyo ikoze nabi baragishimira, abashikiranganje barakugwa, abandi barakugwa mu bange bakoze nabi. CENI rero twerekanye yuko yakoze nabi tukiyizigiye, ni ngombwa kugenda.